Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban. Dipancar terus ari studio BRTM Kuching, Iban saritu hari 3 2 bulan 7 2025 begulai enggau aku Vanessa Mering. Kita ngepun ke Iban enggau berita tu. Pemekuh media dipinta ngemeran ke atur pengawak ti manah lebuh ngenatai ke penerang tau ke berita ke maya hari tu ti betul ngagai mensia mayuh. Premier Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah pangku pengawak media berguna amat kelebih lagi lebuh napik pemar enggau gaya pemansang teknologi baka pemintar tiru AI. That's why we rely on journalists to have certain uh, moral ethics in their writing out of what we call sincere data and observation. Kelimpah harinya pemengkuh media patut merti ke pemansang teknologi dikenang muntang ke serta mudah lagi ngadu ke pengawak lalu ukai nganti pengawak. Yang mana bunyinya bab pengawak menjadi ke Awam Media Sarawak 2025 X-Max di Kuching sehari itu tadi. Premier madah ke perintah deka majak bekerjasama enggau palan pelajar tinggi dikena ngempung guna AI enggau modul communication digital ngagai bidang pengawak pengarang berita. Sarawak mega deka majak nyukung pengawak pemansik pasal atur kerja ngena AI enggau guna AI nya dikereban dikena ngetan ke pesaka main asal Sarawak. Kira 1,000 ikut pemengkuh media ari serata Sarawak bisi nguluk aum dua harinya. Perintah Sarawak bisi ati deka meri scholarship ngagai nembiak Sarawak ti nampung pelajar ba institusi sedadu ke terbilang di dunia ianya Akademi Sedadu Diraja Sandhurst United Kingdom. Malam tadi Premier Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah pengawaknya dikena ngemansang ke modal mensia ti ulih negap ke sistem pengelikun di menua tu. Yang madah inisiatifnya ukai dikena ngambil pengawak pengelikun hari perintah besar tang nyedia ke pengawak dikena mantu nyaga kedaulatan menua. Ini ada restriction juga. Jadi kita tak kan kena dia ada berkait dengan kerja kita. Jadi the young student we can if the British government uh, send us boleh menerima kita tak uh, kita di Sandhurst. At least they have the discipline. The discipline dan juga teori-teori uh, keselamatan yang baru. Bukan kita nak nak buat kita pun ambil sing. It's a question of talent. Talent training. Dan yang boleh kerja dengan polis, yang boleh kerja dengan army, yang boleh kerja dengan kita di uh, UKVS. Ia masuk ke Jakarta bab pengawal alai berjadi ke Sarawak Command NEC XC NEC bersempena sambutan ulang tahun UKPS di ke-8 di Kuching. Premier mega ngarap ke sistem NCNet oleh negap ke agi pengawal UKPS ti ngena teknologi pemadu baru lebuh kenatai ke penerang serta arus penyambung di mana agi ba lapangan. Juluk ati Premier Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg terdekat nganjung nembiak Sarawak nampung pelajar ngagai Akademi Sedadu Diraja Sandhurst United Kingdom. Nya endang patut disukung lah banyak siti ari pengawak ke cukup manah. Pihak Menteri Kerja Raya kemegak Kaban Parlimen Kapit Datuk Sri Alexander Nanta Linggi bak posting ia di Facebook. Yang madah pengawaknya muka peluang ngau jalai baru ngagai nembiak Sarawak kelebih lagi berbidang ketenteraan ti ulih ngelatih ngau nyikap raban nembiak nya disiku ketuai tinggembuan pengelandik ketinggi jemah ila. Bala nembiak ba akademik sedadu ti terbilang di dunianya ukai semina belajar teori ngau strategi sedadu tang mega diajar nya disiku ketuai ti berkualiti tinggi berpelansar ke budaya disiplin ti tinggi, integriti, accountability serta pemana ulah nya disiku ketuai. Buah penemu kecukup mana hari premiernya oleh nyediakan Sarawak sebuah menua ti amat-amat maju serta bersemengkiah ngau ngambil kira pentadbiran perintah ti diperjalai berpelansar ke nilai-nilai sejagat. Yang mengamadah udah datai awak endur berundiang ke baru penubuh Sarawak Rangers nyadi kur pengelikun dalam Sarawak ti rasmi serta kediri empu. Tangku pengawak ya ukainya di pemekir raban sedadu Malaysia tang nyedia ke sukung ba pengawak nyaga pengelikun menua. Kompeni menua tu dipinta ngiga market baru di Asia Tenggara, Afrika enggau Amerika Latin dikena ngerembaika sektor dagang menua tu. Pengoknya dikena negap kagi prestasi ekspor ngambil ulih bersemekia ba renggat dunia tajapan ekonomi dunia ndak menuku. Sapi Premier Kemega Menteri Dagang Antarabangsa Industri enggau Meranak ke Puku Sarawak Mitret Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan Madah penyampau ekspor Sarawak pada tahun 2024 BC nambah 2.3% ngagai 133.8 million ringgit enti dibanding ke pada tahun 2023. Tu hasil hari ekspor gas asli cecair petroleum mata ngau minyak sawit mata kelimpah hari ngerikod lebih dagang 69.3 million ringgit. Basukut keterubah tahun tu Sarawak udah ngetan ke momentum tu ngau ngerikod lebih dagang 16.8 million ringgit. Nyalai Perintah Sarawak menung cakah berjalai ke pemansang nilai tambah serta nyingkang ngelui ari ekspor komoditi mata tiba berpelansar ke inisiatif ekonomi gadung ngau digital. Dato' Amar Awang Tengah ngarap ke kompeni menua tu oleh nelebak ke diri ngau ubah pemansang market dunia serta ngambil peluang ari bantu diri sedia ke perintah menua ngau perintah besar ba pengawak ngangkat ke pengulih dagang ekspor orang dagang menua tu. Ia masuk ke jakunya rambau berjadi ke program Hari Ekspor Sarawak 2025 ti diatur bergulai Upis Pemansang Dagang Luar Malaysia Medtrade enggau Mitrade ke diatur di Kuching sehari tu tadi. Amanah Raya Berhad Pampang Kuching udah ngerikut pemujur ti cukup manah ba pengawak ngatur fail pesaka ngau amanah kenyau ria berengkah beroperasi dalam tahun 2014. Pengarah urusan Kumpulan Amanah Raya Ahmad Faizal Sulaiman Khan madah nakat 31 bulan 5 tu tadi pampangnya udah mujur ngatur lebih 15,000 itik fail pesaka ngau amanah ti berega 300 juta ringgit. Statistik tu ngayan ke pemesai guna pengawal amanah raya tim servis ngatur reta tengkira ngagai rakyat Sarawak kelebih lagi di Kuching. Yang ada pemujurnya hasil hari mayuh macam inisiatif ngangkat ke pemanah yang kaum, ngangkat ke pemanah perengka guna upis, kerembai ke jalai komunikasi digital ngau ngemansang ke pengerja pengawal. Pengawal tendang ngetu tu ngayan ke komitmen amanah rakyat mengkang jadi institutions amanah tin dulu agi dipilih rakyat. Yang masa kerja tu maya hari terbuka bergulai ngau pelanggan Amanah Raya Berhad Bajalai Kulas Kuching. Pengawal tu dah diperjadi ke Setiausaha Politik Sapit Menteri Besar Malaysia Insinyur Irwan Zulkarnain Muhammad Hasbi. 26 ikut orang hari enam buah rumah tik kena penusah hangus bak kampung Sebuan Besar Jepak lemai kemari nerima bantu tumu sehari tok tadi. Penusah hangus enam buah rumah tok megak lengkas narit ati Kaban Kaunsil Negeri Jepak Iskandar Turki. Ia tinurun ngabas bergulai ngau pengari Kaban Parlimen Bintulu Stephen Kom ngagai palan penusah tu serta nyuak ke bantu ngagai sidak tikena penusah. Antara bantu ke diberi ianya 26 set pemakai rangkai, perengka kena tinduk serta set perengka diri ngagai tiap ikut sidak ya. Iskandar meri jamin semua sidaknya dekat diberi bantu, ia kepatut yang kaum bantu nangkan ke nya ari agensi ti berkaur. Lalu sidak tikena penusahnya dia tu ngendur baru rumah Kaban Belayan ke Semak. Ia megah meri terima kasih ngagai semua orang yang kaum agensi pengelikun, volunteer ngau peranak menuanya dijampat mantu sidak tikena penusah tu. Di Limbang, berindik hari penyikar staf sekolah SMK Medamit udah mujur nyelamat ke blok Budiang Ngelai Bermalam Mariti Angus demalam. Bilik Operasi Sarawak bas sebengkah penerang madah seraban bomba ari Balai Bomba ngau Penyelamat BBP Limbang ngesah palang penusah tu kira 43 km ari Balai Pengudah nerima kangau urung pukul 8.07 minit malam. Nadai orang berbadi nyawa ba penusah kenyadi ba Budiang Nembiak ti angus 8% saja. Api mujur dipadam ke staf SNK Medamit ngena 9 iti perengka kena madam ke api ngau air pait sebedau bomba datai. Tajak pihak Raban Bomba berjalai ke operasi meresa kandang endurnya dikena nentu ke nadai agi api. Operasi itu tembuh urung pukul 8.49 minit malam. Polis mujur nangkap sikut lelaki peranak menua ke umur 28 tahun tik di Pelabak bisik kawal ngau kes nguji ngacau orang. Kepala Polis Pelilih Kuching SCP Alexander Naga Cabuk madah ke lelakinya ditangkap urung pukul 6.15 minit lemayan sana bak Jalan Ngimbai Taman Sukma. Berjaku ba sebengkah penerang, ia madah ke peresa ai kemi ngayan ke suspek tu nak berkena ke dadah tang pansik ke silik agi ngayan ke ia bisi dua rekod jenayah. Kes tu dipansik ngena Seksyen 354511 Kanun Keseksaan ti ngada ke hukum jir nyentuk ke 10 tahun tau ke hukum duit tau ke hukum sipat. Kena hari Satu tu tadi, siku Indu peranak menua ke berumur 34 tahun udah ngaga riput pasal kes terjadi ke alai siku lelaki ti nak dikelala mansang semak ngagai ia lalu nguji dekat nyapa ia hari belakang urung pukul 7.15 pagi lebuh ia benung buat jalai Sultan Tengah. Upis Pengintu Pengelantang Raban Bansa bagi Menua Kuching benung ngiga indai kandung ngagai siku anak mit lelaki ke diatuk dijaga penyaga anak mit upisnya dikena register pengada anak mit tu. Upis Pengintu Pengelantang Raban Bansa Sarawak madahkan anak mitnya dengkah bak Baby H Borneo Medical Center bergulai ngau sitik botol tusu ngau sitik surat tik madah Easy Hazik 14 Jun 2025 11.40 malam. Pengawak ngigak waris tu berguna bendar kena nguliah penerang dikena ngatur palan alai anak mit tu serta ngeregister surat pengada. Mensia mayuh ti bisi penerang tau ke ngelala indai kandung anak mit tu dipinta bertelefon ngau penyaga Nur Kuzaimah Abdullah ngena lumur 082 507 111 tau ke 507 999 ngau nakak penglengkas. Jalai ke 10 bas .my Kuching Q02B Open Air Market ke SMK Matang Jaya udah berengkah beroperasi kemari. Chairman Lembaga Pelesenan Kenderaan Perdagangan Sarawak, Michael Kong Feng Nian madah ke operasi jalai ke 10-nya ngena 4 buah bas baru ti manah megak ngagai raban OKU. Michael Kong bas sebengkah penerang madah ke jalai basnya mengukur penyawah 15.6 km serta ngetu ba 19 buah stesen bas. Bas tu berengkah berjalai hari pukul 5.30 pagi ngagai pukul 7.30 lemai hari 1 ngagai hari 5 ngau penyuah sejam sekali lalu setengah jam sekali maya orang mansang ngau pulai kerja. Hari 6 ngau hari Minggu bas berjalai berengkah hari pukul 6 pagi nyentuk pukul 8 malam. Operasi Jalai Q02 tu nyukung 10 pejalai bas ti ditetap ke kenyau ia ditumbuh kena 5 hari bulan 3 tu tadi. Raban media tingari ke Gerempung Pengarang Berita bagi Menua Kuching KDJA tinggal niki Bukit Mulu udah datai ngau selamat bak tucung bukitnya kemari. Perkara tu dipadah ke Sapit Presiden KDJA Zul Azhar Sibli bak sebengkah penerang berita. Yang madah raban tu udah datai bertucung bukitnya urung pukul 10.30 pagi kemari. Sida tu raban media hari mayu bengkah agensi media celak ngau elektronik yang kaum pengarang berita ngau kameraman. Pengawal niki bukitnya sebagai hari misi niki kelima kenyau hari keterubah yang diatur pada tahun 2018 subak. Aktiviti ini tiang tahunnya jadi inspirasi Premier Sarawak di seluruhan merangsang raban media nyapai penyuluk ukai semina ba pengawal sidak tambah dalam penghidup diri timbang serta regas. Nyak nakak berita Aiban ke lemai itu. Malaysia Madani Rakyat Disantuni. Engkau tu aku Vanessa Mering. Madah ke diri mupuk dulu.